Bore da, croeso nôl. Allan ni, Crwydro a mwydro. Lawr yn gwarchorfa Cynffig. Neu Cynffig, ddylwn ni ddeud, dwi'n meddwl yn Cymraeg. Wel, tywydd gwell na disgwyl. Mae yna cymoedda, ond mae yna gola. A felly, gobeithio am sesiwn bach digon diddorol yma yn Cynffig. Lawr i'r traeth gobeithio. Dwi'n meddwl bod yna adfeilion cwch neu cychod lawr ar y traeth yma wrth Cynffig. Ac hwnna di'r targed heddiw ar gyfer y camera. So, offa ni, camera, crwydro a mwydro. Mwynhewch. Wel, dyma ni, yn y twyni tu ôl i'r traeth, allan o'r gwynt tripyn bach, a gwella mi sôn a cwch, so cwch bach oedd hwnna, MV Oldsmark, a chi trafferthion, just heibio rhwng Cynffig ag Port Talbot yma yna, ac mae ar y traeth, ac felly yn creu rhywbeth digon diddorol ar gyfer lluniau, so geis i hwyl o gwmpas y cwch na. Llun y ddau yn y twyni o coed, gwahanol angles ar un coed yna arbennig, so ni'n meddwl beth sy'n digwydd efo hynny. Ond sa'n i'r ffordd yn ôl. Dwi wedi bod allan efo'r camera, crwydro a mwydro, ac tan tro nesa. Hwyl!